Hello guys, mayam puna mai ki channel da muka na tarab na chari chinaw mayam ngasi di na hawaichar thongge na tawin ya bako ado siga laire machal hawaichar laure jongchak se maku hok to et ada janam laire alu tomato hari bob hapaga thongge bako ado di mayam hawage thongba jamina si mayam su kuire hawaichar se cha da bako hawaichar pambam mayam gi damakta mayam gi ne bako ngasi gi video se ado ai su satina pami ado ye ngasi ai na kamai thongi haibado ko mayam ay na thau jaire janam na thau jaira ga dugai alu se nga ngaure alu nga ngaura matung da tomato ga jongcha ga chi hap challe ba ko adu loraga jum da chana na ba asum maroi mapang machu haldi kai kra ang jira ga doloi hap challe adu loraga hari bob ani hum ka hap challe ba ko adu ga isang katang katang hap ga ngaura ni nga hak aduni simple aidi sumaina thongje ba ko adu mayam ga su thongwa manabra manada dum comment tawbira o adu ga mayam machu se yengo satina phajara bani haw ga da mali natra mayam asini ado idi satina pame bako ado house satina hawrame hojik amu hinjang mai ham challe bako khoi di hinjang jam chana de du na mahi se jam na hap tre duga moro tekpa dum mari manga kha ka ga hap challe moro tekpa last ta hap se ko manam nushi bane bako ado gi morok se last ta khaira hap ga na moi na nushi ba hen bani mayam adone hojik thum hap chalani aduga ngahak se holani aduga dum thangdarane bako asini mayam ai gi thong bage niyom dine ko mayam loire hojik perfect oire mahi se nang bagi chang se ko samaina makcha ba se am satina hawi adui mathakta jongcha ka jawre moina hawrane bako ada jongcha adagai di hawaichar daga jongcha hapa thong ba se akhoi tatpon matam daga thong ba se usop ta cha ba yam satina hawne bako usop ki matau tammine i se aduga sigana mayam alu ga kaino Ekaithabi ga ma metline bako aigi husband na met pire sidi asini house atina hawrame ko ngasigi mathen se hojik loire mayam hawaichar ga jongcha ka thongba maga dugai di Ekaithabi amana metle amana sanda chana ga ama kano akha basiga mangaure bako asini mayam ngasi gi video sidi matang hadelo sanjara